Solo donmarlitum kadokave ta mesen sanlang bo lapen jongsi mesen sanlang bade pini avideo ta aro puthot pangcheng pon suli nang. Ne non abangke kadokave arat ta mesen sedet ana asonthot neli kethek dun long ateng te lasi labangso kemesen sedet ajoksi neli labangso video nanglitum aphan nangpaklang-i athe abangke lalo kosonsi kemesenji masi lasi non abangke video le lang-ik sinang donmarlitum. Video chengji aphrang aphrangsi intro play det sinang donmarlitum, non abangke intro le play nang. To donmarlitum non abangke intro ta play lo lasi non abangke di non abangke di alam abangke non abangke di Facebook kangpude dak ke ayat ta theklonglelo, aphrang ke Facebook kangpude dak abangke korjang risomar keme keme si theklongpo dak abangke. Lapen non abangke di non abangke di Facebook jongsi kangpulo pute je dak ke ayat ta theklonglelo, sokpring pen mendu ramlo le theklongpo, nangtum jong le aber vung thomkep seta hedi sokpring pen mendu ramlo dak ke theklong-i. La chot ta kali hala Karbi Birta along le dam ta dak ke sokpring mendu ram, ha konat ane afen along le dam ta dak ke sokpring pen mendu ramlo lo. Lama laso apot kopisi chekhlai sai ma neli nangtum aphan labangso apot nangchepakhlai le detji aphansi neli labangso avideo abang pini nangtum aphan nangvanpilo lasi nangtum labangso avideo aphan kelang pajut ik tame lapen ke kadokave arat aphan achuning chule tholo labangso avideo kelang pen nangtum ning che-on ne donmarlitum, nephan ta nang-e lapu hian ta ning che-on ne donmarlitum lasi ne non abang nangtum aphan di eson eson ahormu abang langpo, eson ahormu mane eson akitap abang langpo lasi nangtum labangso akitap porhe longle porhe longle de nangtum chini dolo labang neli abang ta. Lapen ne labangso akitap hedi class 1 along hala Lamchili pu labangso akitap nangtum porhe longle porhe longle ne hadak ketok do. Lapen hadak pima ketok ne lasi nangpaklangpo nangtum aphan. Lapen ne hadak so non abangke halaso akitap le lang nang donmarli atum. Akitap abang lahelo dak Lamchili pu nangtum labangso akitap porhe longle porhe longle le dak ke la class 1 aphansi kesikpi labangso akitap ke nangtum porhe longle det hai adhok atum abangke. Lasi ne non laso akitap along kopima ketok sokpring ma mendu ram ma ketok non lale lang nang dak pur pen. Lam aphrang theklonglo bo, Tuliram Ronghang si do. Arnam akardom nangtum ta porhe long bo lahai. Arni bi chainong dondon lahai. Alam abang dak hedi pini ne son ason amen lo dak abang do Yangphong Thong, Ingnar Thong, Ingdung Harpi. Abang ne non nangle dak pode, koda ne to ne ta pura pode dak ho. Usto, Roi, Tari, Ureng, Upi. Alam abang nangtum ta theklonglo abang ke. Lusai, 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 Kumdengdong. Oh, lahelo de, non nangtum chekhlai sai pore ke laho de soprim. Abang ketok ke nangcholong ma pu dai, nangcholong ma pusi dak thisri ahormu ano abang Tharve, Jangphong, Lothe, Homsera, Soprim, Jangmi. La soprim along lo nangtum non abang ke kachekhlai re Facebook along viral ke laho. Alam abang dak soprim alongsi mendu ram bo adhok atum abang ke tokdundet ti dak ho alam abang. Non ne ke dak ke ketok ta kali nangtum aphan angno si dak abang ke nangpurpi jamlo alam abang ke nangtum ta theklonglo. Dak abang ke mendu ram pu si tokte detlo, dak abang mendu ram pu kali, dak abang soprim pulo. Alam abang soprim pu mati di. Alam mar adhok atum abang ke lapen adhok atum abang ke bisas detlo labang, dak abang ke mendu ram mendu ram lo isa sor abang ke lasi lo. Lapen ne non abang ke face nangchepaklang sulipo. To donmarlitum nangtum ta non abang ke theklonglo mati di soprim ma mendu ram ma ke dak ketok ke sok, dak ketok ke soprim si tok mati di, mendu ram pu tokte mati di. Alam abang hedi ne aro eson kipu pon thuji abang ke de nangtum jongsi mendu ram bom lang pote nangtum ke labangso akitap abang ke charli longle detlo ne kipu damji abang la-an cholo. Labangso akitap charlile det si nangtum belek akitap charli ronglo. Labang ke. Lapen ne ke eson alam do selang nangtum eson arat abang ke labangso akitap dak soprim rong tong mendu ram pu tok rong ma pon cholo la-an cholo neli ahin kipu damji abang ke. Amat lasi di labangso alam abang ke hedi Facebook along pusitame chepost iren nelo East West, East ke haposon si pu, East ke chokche, netum nasi kechok, thanson abang chepost iren nelo nangtum pinong pen ne. Lapen labangso apor hedi nangtum jong hale post ingtung se abang hala nari pusi kip hen ho. Hala inglong phoson pu nari si kip hen ho. Nari si kip hen no nangtum hedi apra ke hedi jong hale ningje ingtung seta labang ke nangtum nengho abang ke chidip hen no la-an avelo neli pen nangkipu ponji abang ke. Lasi nangtum chinipo lasi ke mendu ram ma soprim ma ta ne nangtum aphan non abang ke ladak si nangpaklang daklo, la ke ba Lamchili alongsi akitap endam tan pensi nangtum aphan nangpaklanglo lasi nangtum ta pini avideo abang ke aphan si kangton donmarlitum kadokave ta dome thakme. Kardom, next video le aro chetong sunang. De, donmarlitum pini video abang aphan si kangton.